Ia, viia le Atua i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai. Paia maualuga Samoa mai ona mauga maualuga, ia seia oo i ona iu. Talofa atu foi i le itu o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i CKA i lala e fia, i Sydney, o Melbourne, ia aemaise foi ia Aukilani. Ia faatalofa atu foi i le Global Kingdom TV Channel, ia e tusa ai foi ma lenei auaunaga, ia foi mulitai i lenei auaunaga, ia malo soifua, malo le lagi mama, ia le Alii. Ia e le galo foi le tapuaiga mau o si o matou Ekalesia pele i Petone, Samoa Assemblies of God, ia susu foi susuga i le faafeagaiga ia Maiava Oka, ma le faletua ia Nufou, ia aemaise foi nai o matou matua malo manumalo, ia Fele Felila, ia faafetai tapuaiga ma le tatalo, ia foi le paia o le Ekalesia i ona tulaga faalupelupeina. Ia faatalofa atu foi ia te oe le mulimulitai lenei foi auaunaga. Faafetai eni, faafetai lau tatalo, faafetai foi le tiaina o le tatou nei auaunaga, ia aua lava le maualuga ai o se viiga o le Alii. Ia, ia le Atua ua maua foi lenei avanoa, ia tatou te feiloai ai i lenei afiafi, ia e tusa ai ma le auaunaga a le CKA mai Ueligitone, matou te alofa alofa atu ai i lenei afiafi. Ia, o le a tala atu lenei auaunaga i se pese, ia, atu ao ia Vaiouga Mafiti, ia amataina le tatou mafutaga i se tatalo. Le tausama le tama e mamoe, o le taunuuga lea o lou faamoemoe. E le sona nofo ia na oe pilikia. O tatou tatalo mo le amataina o tatou polokalame. Lo matou Tama e o le lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Viifai ae ao matou loto le Atua ua e tatala lenei avanoa matou te faasoa ai i lau Afioga Paia. Hallelujah. Faapea ifo ai lea i o matou tagata o ai ai o tagata tagata faatauvaa ua e manatu mai. Hallelujah. Thank you, Lord. Faatagisia le pule mai lau afio le Atua matou te tau tatala ai. Hallelujah. Le mana o lou Agaga Paia le Alii e folafola ai lau Afioga Paia. Thank you, Jesus. Ia alu ma le mana lau upu lenei afiafi. Lagona ai le tagata le faatauvaa ma le leiloa o se mea. O i matou ao i auauna e le aoga i luma o lau afio ma lau silafaga paia. Ae o matou faatoga ia te oe Tama, faagagana o matou gutu, faamalamalama o matou mafaufau, ina ia o matou loa ona faasoasoa lau Afioga Paia. Amen. Talo i lau afio i le faalogologo foi ia i latou o le a maua le avanoa e faalogologo ai. Talo lava Tama ia faapea ona i ai le mamalu o lau afio i le latou faalogo. Hallelujah. O ai foi se tasi le Alii e o le a faia se filifiliga i lenei po e avea ai lau afio ma alii ma faaola i lona olaga. Talo i lau afio ia i ai ia le mamalu o lau afio. Tumau a lou viiga e faavavau ona o Iesu Keriso o le matou Faaola. Amene. Amene. Ia le Alii. Ia faatalofa atu foi i lua susuga i alii aoao. Tusa ai ma le tatou mafutaga i lenei afiafi, malo le soifua, malo le lagi mama. Viia le Atua o lea ua tatou toe feiloai fiafia i lenei afiafi. Ia. E ui lava foi ina louloua le taua. Soifua manuia foi lau susuga i le susuga i le alii aoao, ia, po o lau susuga foi lea ua taitai foi i le tatou mafutaga, aemaise foi le susuga i le aoao fesoasoani nei. Ia, viia le Atua ua maua foi lenei avanoa matagofie, ia, aemaise foi ia lea ua maea foi ona e fola le fala e ala i le tatou faatalofa i le mamalu foi o le tatou au faafofoga. Ia, viia le Atua, faafetai tele i le Atua i lana pule soifua ia ma lana taitai, lana leoleoga. Ia lea ua mafai ona maua lenei feiloaiga matagofie i lenei afiafi. Ia le Alii. Ia, Ia le Alii. faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Mike, ia, mo le initiaina foi o lenei polokalame po o lenei faasoa. Ia, e viia ma maualuga ai pea le viiga o le Alii. Amen. Praise God. Amen. Sa mo le tatou faasoa lenei afiafi, ia, o le a maua mai le Isaia e 40, ia, a o lona fuaiupu e 12, 13, ia, ma le 14. Ia, o le tatou tusi faitau la lenei afiafi, ia, lo o faaaloalo tele, ia, e tuuina atu ai le susuga i ao fesoasoani, faifeau fesoasoani, ia, le alofa sa ia na te fofogaina le upu a le Atua mo i tatou lenei afiafi, faamolemole lava. Hallelujah. Alofa sa. Ia le Atua, ia o le tusi mai le feagaiga tuai, faitau Isaia, fuaiupu e 40, fuaiupu 12, 34, lau faitauina. O ai ea se ua fuatia le sami i lona alofilima, ma na fuatia le lagi i le leaga, ma i le leaga, ma na fuatia le eleele o le lalolagi i le fua faaofuofu. Ua na fuatia mauga foi i le fua, ma mauga iti i le fua faatautau. O ai ea na fuatia le atamai o Ieova? O ai foi se tagata pulega faatasi ma ia, ua na aoaoina o ia? O ai ea se na filifili faatasi ma ia, ma na aoao ia te ia, ma na aoao ia te ia i le ala o le faamasinoga, ma aoao o ia ia te ia i le poto, poto ai, ma ia faailoa ia te ia le ala o le faautauta. Amene. Amen. Ia, faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o ana afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faagavau. Ia, manatua foi lua susuga i alii aoao le tatou faasoa masani, o le manai mai le Malo. Manaia foi le manai i le tatou sauniga lenei taeao. Oh. Le a se lua. O le mea pito i sili ma taua i sa'u ia faalogologo i le lauina foi o le Afioga Paia a le Atua taeao. Ua toe faamanatu ai ia te au po o au o se soo o Iesu pe leai. Ei, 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 ei. Po o faia ea ia le valaauina e tusa ma le mea na valaauina ai au. Aua o le upu lava ia a le Atua e lauga e fafagu, e faamalosi. Amen. E i ai foi taimi foi lele pei ta te lagona foi lele pe ua feel guilty i le upu. Aua la ta te lagona ia le talanoa a le upu ia te ita. E manaia tele le se upu faamalosi foi mo i tatou i taeao sola ia. Ia le Ia le Ia le Atua, manaia le taeao tatou sauniga foi pei ona feagai foi ma le tatou misionare. Lagona foi le faaipoipoga foi o le mafaufau ona ua tele se foi tatou ea o ni soo o Iesu. Manaia le feau momoli na tapena ma saunia. Ia o le fesili foi lena e fesili lava ita ia ita. Po o i ai so taoga pe fai ita ma soo o Iesu po o le mea pe leai. Lea foi na taua e le misiona le i taeao. E manao ia o uma le tatou ekalesia, ua tele lava nisi mai ia e le o uma, e vaapiapi le ala, ia ae talosia ia ia o uma ia, faapea foi le tatou polokalame, ia tatou o uma leaga te o na olua, ia ia le Atua manaia le upu taeao, faauga le Atua foi le misionare. Ia ua i ai foi lava. Ia foi foi lisi ali le sau e sue ni onga soo. Ia. I ke u ka ko sasalu atu ala e a. Ia viia le Atua lenei afiafi. Samoa o le tatou faasoa lenei afiafi o galuega a le Agaga Paia i le feagaiga tuai. Ua mavae atu ia le galuega faaapamemea a le Agaga Paia, lea e taua mai e le Ioane 16 fuaiupu e 7 e 11. Sa tatou faasoa ai foi pe afio mai le Agaga Paia na te faailoa i le lalolagi le agasala, auā ua tatou le faatuatua iā Iesu. Faailoa le lalolagi le amiotonu, auā ua toe foi Iesu i le mea na afio mai ai i lona Tamā i le lagi, tatou te le toe vaai foi ia te ia. Faailoa i le lalolagi le faamasinoga, auā ua faamasinoina le alii o le lalolagi nei. O ai le alii o le lalolagi nei? Ia o Satani po o le tiapolo. Tusa o lea ua lau lona iuga, ua lau lona faasalaga, a lea e faatali i le taimi e faataunuuina ai. O lea foi la matua galue mai lava le tiapolo i lenei vaitau, ina ia maua ni tagata latou te o faatasi i le afi po o le teio, ia po o le to e le gata. Leaga la ua na iloa ua lau lona iuga, a lea e faatalitali i le taimi e faataunuuina ai lona iuga, po o lona faasalaga. A lea ua tatou o mai i le tatou mataupu lenei afiafi e pei ona i ai le Tusi Faitau i le Isaia e 40. O le galuega po o galuega a le Agaga Paia i le feagaiga tuai. Tatou matamata i e tuufesili ai i le mataisau o le Atua. Lea na aumai e le Tusi a Isaia. A o i lea la tatou vaavaai ai i le galuega a le Agaga Paia sa latou taitoatolu ai ma le Tamā, le Alo ma le Agaga Paia. A mataulia foi o le taimi lea e le le i ofiso le afio mai o le Agaga Paia i le feagaiga tuai. O aoaoga po o le talitonuga i le Agaga Paia, tusa o le tasi lea o aoaoga faavae sili ona taua i le Tusi Paia. Ma o se tasi lea o mataupu silisili, ia po o upu moni silisili o le togiola, po o le galuega faatogiola a le Agaga Paia. O le mea lea e tatau ai le tagata faatuatua ona saili ina ia ina iloa lelei le uiga o le peresona lona tolu lea o le Atua, ma ana galuega e pei ona faaalia e le Tusi Paia. Taulia foi mai le tusi a Kenese e oo i le tusi a Faaaliga, o lo o faailoa mai ai le galuega a le Agaga Paia i le foafoaga ma le togiola. I le totonu ma le mu o le tulaga vevesi na vaaia i le Kenese muamua, le fuaiupu muamua e oo i le lua. O lo o tatou vaaia ai le fegaoioiai o le agaga o le Atua. Ae o le toe taua o le Agaga Paia i le Tusi Paia, o lo o maua lea i le Tusi a Faaaliga e 22 fuaiupu 17. Se o se taimi tatou faitau le i ai. I le va la o nei fuaiupu e lua, mai le amataga ma le faaiuga o galuega a le Agaga Paia, ua tatou maua ai le tele o faaaliga faale-Tusi Paia o lo o galue mai ai le Agaga Paia. Pe a ma le 90 ona faailoa pe taua le Agaga Paia i le feagaiga tuai i ona igoa po o ona suafa eseese e 18. Ae o le feagaiga fou, pe a ma le 260 ona faailoa pe taua le suafa o le Agaga Paia i ona suafa po o ona igoa eseese e 39. Mai tusi i le 27 o le feagaiga fou, na o le lua tusi e le o faamaumaua mai ai pe o lo o taua mai ai se gaioi a le Agaga Paia. Na o le lua le aposetolo a Ioane ma le tusi e tolu o le aposetolo Ioane. I fuafuaga a le Atua o lo o tatou i ai nei i taimi o galuega a le Agaga Paia. E ui lava la sa le i vaaia le Agaga Paia i le tino o le feagaiga tuai, ae sa vaaia o ia ona o ana galuega mamana, ae sili ai lava i le nuu filifilia o Isaraelu. Ua maitau le galuega, le galue a le Agaga Paia o le Atua i le feagaiga tuai i vaega tetele nei e fa. Lea la tatou faasoa i lenei afiafi. Muamua, o galuega a le Agaga Paia i le foafoaga. Lua, galuega a le Agaga Paia faatogiola. Tolu, galuega a le Agaga Paia i e na filifilia e le Atua e faailo lona Malo, ia aemaise foi lona finagalo. Lona fa, o galuega a le Agaga Paia i le nuu o Isaraelu. Ae se i tatou o lava i suafa ia o le Agaga Paia i le feagaiga tuai, ina ia tatou maua ai sina tatou malamalamaaga. Ae faitau foi la le feagaiga tuai ae tau suafa le, ia, ona e silafia lea ma tatou iloa, o lo o talanoa i le Agaga Paia po o le peresona lona tolu lea o le Atua. Muamua, o le Agaga o le Atua e te maua i le Salamo e 104 fuaiupu e 30, e te maua i le Iopu e 33 fuaiupu e 4, e te maua i le Kenese muamua fuaiupu e 2. Lona lua, o le siufofoga o Ieova, e te maua i le Kenese e 3 fuaiupu e 8, e te maua i le Isaia e 6 fuaiupu e 8, e te maua i le Esekielu muamua fuaiupu e 24. Lona tolu, o lou agaga lelei. Salamo e 143 fuaiupu e 10, Nehemia e 9 fuaiupu e 30. O le lona fa, o le manava a le ona le malosi uma lava. O le Iopu e 32 fuaiupu e 8 ma le Iopu e 33 fuaiupu e 4. Lona lima, o lou agaga paia, e te maua i le Salamo e 51 fuaiupu e 11, Isaia e 63 fuaiupu e 11. Lona ono, o le agaga o le faamasinoga, lea la tatou talanoa ai i le Ioane le 16 a, fuaiupu e 7 e 11. O le agaga faaapamemea po o le agaga o le faamasinoga. Lona fitu, o le agaga o le faamuina, Isaia e 4 fuaiupu e 4. Lona valu, o le agaga o le poto, Isaia e 11 fuaiupu e 2. Iva, o le agaga o le mafaufau, Isaia e 11 fuaiupu e 2. Lona 10, o le agaga o le faatonuga ma le malosi, Isaia foi 11 fuaiupu e 2. Lona 11, o le agaga o le alii o Ieova, Isaia e 61 fuaiupu muamua. 12, o lona agaga, o le Iopu le 26 fuaiupu e 13. O nai suafa ia o le Agaga Paia, leaga lea e fai mai le tatou tatou manatu, o tatou faasoa. E 90 na taua le Agaga Paia i le feagaiga tuai i ona suafa eseese e 18. Ae na o nai suafa ia, a e tau i ai, ia na e silafia lea ma e iloa, o lo o tautala po o lo o talanoa i le Agaga Paia. Ae se i oo i le feagaiga fou tatou faailo foi lea. Ia tua po o le a se lua, aua lea la tatou o atu i vaega tetele nei e tolu, e fa. A. Ia, o le vaega muamua, o le galuega a le Agaga Paia i le foafoaga. O le a se lua foi faasoa, lua susuga i le Alii Aoao? Malo faafetai. O le vaega muamua e pei ona tau piiama atu i le faamatalatalaina o galuega a le Agaga Paia, aemaise po o suafa eseese o lo o faaigoaina ai le Agaga Paia i le feagaiga tuai. E ui lava la ina tele ma eseese ia igoa o lo o faapea ona faaigoa ai, ae o le Agaga o le Atua. O le atoaga lava o le Agaga o le Atua, o lona Agaga Paia. Aua a e matamata i ai i le faataatiaga lava ia o le Tafatolu lea o le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E pei o ia lea o le faifeau lea. Le tatou malamalama lea fai mai Iesu o ia o le upu, sa i ai le amataga. A o le Agaga Paia, o lana galuega sa fai, o le faagaoioiga lea o vaega e talanoa i ai ia le Atua. Amen. Lona uiga e pei o le ata lena lea e tau momoli atu foi o a galuega, o galuega sa faatino e le Agaga Paia. E oo mai lava la lea sa e saunoa, e oo le taimi lenei, o lea o lo o faatino lava le galuega lea a le Agaga Paia. Amen. Sa galue i le lagi ma le mea o lo o sa i ai le foafoaga. Sa afio ai le Agaga Paia. Official o le afio mai o le Agaga Paia i le lalolagi pei ona tatou talanoa ai foi i le taimi ua sola. Lea la ua tatou faifaimea faatasi ai ma le Agaga Paia. E oo mai lava la i le taimi nei, o lea lava o lo o avea le Agaga Paia ma tatou tagata e pei foi lele na te faagaoioia mea ia tatou te mananao ai. Amen. A aunoa la ma le Agaga Paia, e le mafai la e tatou ona faagaioi mea nei. Na ona tatou tatalo e pei lava o tatalo e pei ona fai soo. O matou tama e leai lava se mea matou te mafaia pe aunoa ma lou Agaga Paia. Amen. Pei o sau lena faasoa, e manaia tele le ia le tatalaina, le tatou toe vaavaai ma toe tomanatunatu. E le gata o le Agaga Paia ia na mai lava i le amataga. Ia, lea ua faaauau mai le taimi nei. Ae tagai foi la, e manaia foi ia o lau matamata atu ona o lea la ua tatou i ai i le foafoaga, galuega a le Agaga Paia i le foafoaga. Tagai i ai manaia le tala Salamo. Amen. E te auina atu lou agaga ua fai ai i latou e te toe fuataina foi i le fogaeleele. Amen. Ae lea na talanoa mai le tatou tusi nei. O ai ea o te, o ai ea ona fuatia le sami i lona alofilima. Amen. Vai vai, lea le faamaonia ai le tala lea. Na auina mai lona agaga. Amen. Na te toe fuatia le fogaeleele. Pei la lea na ou fai atu ai, pei o le tama faifeau lea a le Tafatolu. A le Tafatolu. O le Agaga Paia. Na afio mai, na auina mai e le Atua lona Agaga Paia. Sau e fai le galuega lea. Amen. Faagaioi, mea sa nunumi, ia lea na toe faamafolafola, faatulaga, set up le lalolagi. Ia pei o sau faasoa lena lau susuga, ia lea foi e Viia le Alii. Malo, malo. Ato pona pona foi o lo o tiko i nei ia e faasoa mai foi aua le tatou. Tai lava mo le tatou polokalame, tai foi le susuga i le Taitai, po o le faiaoga foi i Aulale. Ia, mo nisi o vaega. Tatou lena ua faafofoga ua tele ia faatulagaina foi o tatou i agaga. O le taua foi lena o tatou pei foi ona taua foi le Tusi a Iopu. Ia, lea fai mai o le o lona agaga ua matagofie ai le lagi. Ia, talitonu o lona agaga foi lea ua matagofie ai le lalolagi ai tatou, pei lava ona oo mai le talaiga o le finagalo o le Atua taunuu mai Sapapalii. Lea ua susuia ai tatou o le agaga. Aua a tatou le faia se galuega e aunoa ma se agaga pei foi ona taua e susuga i le aoao ia Vaioga, e sao lelei lava. E faia fua a tatou galuega pe a leai se agaga paia o le Atua. E faamoemoe le agaga manatua lea na e toeaina lea le tama lea na alu atu ia Iesu, se ua le malolo lou atalii lea i au soo. Ae talu ai ona fai mai Iesu ona o le tagata e le faatuatua. E le faatuatua, aua ana faatuatua le ausoo e malolo le atalii o le tama lea na alu atu sulu atu le tama lea na vei temoni. O le mea la, e manaomia le agaga o le Atua ia te tatou, pe ua totonu o le tatou galuega Ekalesia, aua e faia fua lava tatou fuafuaga, so o se mea tatou te e i ai le agaga, pei foi ona taua i le Tusi a Galuega le Faiga Fou, e afio mai le mana o le Atua, ia, ona faauiina lea o tatou i le agaga o le Atua e fai ona atu e talai le finagalo o le Atua i tuluiga o le lalolagi. Pei o le mea lena e taua ia, ae talitonu i se taimi toe avatu se se lagona, ia ae talitonu le tatou taimi. Ia, Viia le Atua i lenei afiafi. Malo le faasoa. Viia le Atua. Ona o le tatou mataupu lea tatou te agai ai, pei foi la taua i le usuga o galuega, o galuega a le Agaga Paia. A lea la tatou te o i le feagaiga tuai, leaga e te ua faapea nisi faatoa sau le Agaga Paia i le feagaiga fou. A lea la tatou te talanoa pei la ona fai mai le tatou tusi faitau, fesiligia ai le mataisau o le Atua. O i lalo o le ulutala lea o galuega a le Agaga Paia i le foafoaga, lea la pei ona i ai le Iopu le 26 fuaiupu 13, o lona agaga ua ia faamatagofie ai le lagi. Lona uiga pei la ona tatou iloa i o i le Salamo muamua, o i le Kenese muamua, fuaiupu muamua ma le lua. Ua faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Ua soona nunumi le lalolagi ma ua gaogao, ona fegaoioiai lea o le agaga. O lona uiga tatou te sa faia ai le Atua pei e faasolo atoa, it's on the whole thing. Ae le i oo i le taimi na vaevae ai le lalolagi po o le earth. Lea la tatou vai, o lea la tatou te iloa ai, sa i ai le Agaga Paia i le amataga le tafatolu lea o le Atua i le foafoaina o le lalolagi. E le gata ina uma ona foafoa le lalolagi, ua mautu le lalolagi, ona fono foi lea, o la foi i ai le mata matu palapala a le Agaga Paia i le foafoaina o le tagata. Tusa o lea tatou te iloa ai, sa galue mai le Agaga Paia i le feagaiga tuai. Lea la e fai mai ai ia le Iopu le 26 13. O lona agaga ua ia faamatagofieina ai le lagi. Fai mai foi lea o le Salamo le 33 fuaiupu e 6. O le afioga a Ieova na faia ai le lagi. O au O au uma o i ai na faia i le manava a lona fofoga. To, lea la tatou te talanoa, sa i ai le Agaga Paia i lana galuega i le foafoaga. Amen. E le na o le Atua, e le na o Iesu Keriso, ae na i ai le Agaga Paia, le tafatolu lea o le Atua, sa galue mai ai. Amen. Tatou o pea i le tatou i le feagaiga tuai. Ua i ai le taimi tatou te oo ai o i le feagaiga fou i le galuega foi faa le Agaga Paia. Ia ma le Isaia la le 40 fuaiupu 12 e o le 14. O ai ea ua na fuatia le sami i lona alofilima? Ma na fuatia le lagi i le aga. Ma na fuatia le eleele o le lalolagi i fua faaofoofo. Ma na fuatia mauga foi i le fua, ma mauga iti i le fua faatautau. Le fesili ai le perofeta, o ai? O ai? E le talia o le Atua, o le tafatolu lea o le Atua, o le include ai po o le i ai le Agaga Paia. O ai ea na fuatia le atamai o Ieova? O ai foi se tagata e pulega faatasi mai ia? Ua na aoaoina o ia. O ai ea se na la filifili faatasi mai ia, ma na aoao iā te ia, ma na aoao iā te ia i le ala o le faamasinoga, ma na aoao iā te ia ia poto ai, ma na faailoa iā te ia le ala o le faautauta. Lea foi oso mai i le galuega faapamemea a le Agaga Paia o le faamasinoga. Amen. O le vaega lona lua, i lalo o le ulutala lea o galuega a le Agaga Paia i le foafoaga, e taua faapea i le fuataiga o le lalolagi a o le i faia le tagata. Lea la pei ona ou taua le Kenese muamua fai muamua e o le lua. Ae le i faia le tagata, sa i ai le Agaga Paia i le amataga o le foafoaga. Lona tolu, o le Agaga Paia o le manava ola e oo lava i manu o le lalolagi. Lea fai mai ai le Salamo lea ma le Salamo 104 fuaiupu 30. E te auina atu lou agaga, ua faia ai i latou e te toe fuataina foi le foga eleele. Amen. O le vaega lona fa, o le Agaga Paia na gaoioi i le faia o le tagata, o le galuega silisili o galuega foafoa a le Atua. Le te maua ai po o le Kenese 2 fuaiupu e 7, ona faia lea e le Atua o le tagata i lona faatusa. Ma le Iopu le 33 fuaiupu e 4, na faia a'u e le Agaga o le Atua, o le manava foi a leona le malosi uma lava, ua ola ai a'u. Amen. O le vaega muamua la ngā o le tatou faasoa lenei afiafi, o le galuega a le Agaga Paia i le foafoaga. Lea la ua tau mai ai ia faailo mai ai tusi ia tatou te iloa. Amen. Ia sa i ai le Agaga Paia. Ia, e i se lua faaopoopo. O na ua manino lelei pei ona folasia foi e lau susuga. E leai lava se fesili po o se taumatemate po o le a se job o le Agaga Paia. Amen. O le mea mautinoa lava ia o le sa tele le sao o le Agaga Paia. I le galueaiina ma le faamafolafolaina o le lalolagi. Fuataina o le eleele. Na o lo o talanoa mai ai le faisalamo. E manino lelei. O le Atua ia pei ona gaioi lona, pei ona ou talanoa foi i le taimi ua sola. Pei o lea na fai mai Iesu o ia o le upu. Sa i ai le amataga. Na o le alu atu lava le upu. Ia ona migoi lea o le Agaga Paia na te faatino mea nei. Amen. Faatulaga le mea e i ai le mauga. Ia, a te matamata ia le talanoa mai a Isaia. Na fua le mea. Amen. E le i faapea na o na alu atu lava o le Agaga Paia togi atu le mauga i o. E sa lilo i o tatou manatu ma o tatou vaavaai. E i ai le mea sa fuatia, leaga o lea e talanoa i le fuatia le fogaeleele. Amen. Ae fai mai o na e fuatia i le alofilima. O le mana. Lona uiga la, e tele se galuega a le Agaga Paia sa faatino, e le i faapea sa na o se matuai, na o se mea tau ona faatea ma faataunuu. Na talanoa le perofeta o Isaia sa fuatia. Amen. Fai mai ia Salamo na auina atu lona agaga na te toe fuata'i i le fogaeleele. Alu atu sau loa i lo lea o le agaga, sau toe fua atoa le mea. E sau faaopoopo lena lau susuga. E le laitiiti le galuega a le Agaga Paia. Faamaonia lelei, sa i ai le Agaga Paia i le foafoaina ma le tauamataina o le lalolagi mai le amataga. Ia, o lau faasoa lena lau Ia le Atua, malo, malo le faasoa. Manatu le agaga e tasi, pei ona i ai le fuafuaga, fuafuaga a le Atua i le faatusa i le tagata. Sa fegaoioi ai le agaga o le Atua ina ia matagofie ma lelei le tagata pei o tatou. Amen. E pei o le galuega foi lele le tufuga faufale. E fua lelei le lautele ma le umi o se mea ma se pe faapena le fuafuaga o le agaga paia o le Atua e fuafua i ai le tagata ma fuafua i ai le tagata ina ia foliga. Ia foliga le tagata e foliga i le Atua o le agaga paia. O le galuega a le agaga paia lea pagao i ai pei ona tatou talanoa i le tafatolu o le agaga paia. Pei o sa'u au na fesoasoani pei ona tatou talanoaina Amen. le tatou mataupu. Ma le agaga faafetai. E ese le fai mea lelei o le Atua. Amen. A tatou matamata i le foafoaga, e le i muamua faia le tagata. Ae na tapena lelei le nofoaga. Sau tagata. Tapena lelei le nofoaga, i ai uma mea uma. I ai le malamalama, i ai foi le po e moe ai le tagata, malolo ai le tagata, i ai foi ma mea o laau, e tausami ai pe taumafa ai le tagata, ia o manu. So na atoatoa loa le foafoaga. Faatoa toe fono loa le aiga Atua ma fausia le tagata i lona faatusa, ona faatoa tuu mai loa laia lea. O le kingdom o Atamu po o lona malo, ia ae ua sau foi le tiapolo, ua faaleaga le mea, ia ae leaga ua lau lona iuga. Vaega lona lua, galuega a le Agaga Paia faatogiola. Sa finau, fai mai le vaega muamua, sa finau le agaga o le Atua ma tagata i ona po Noa. Sa talatalanoa ai foi le fai mai lea o le Kenese 6 fuaiupu e 3, ona fetalai ane lea o Ieova, e le faavavau ona finau lou agaga ma tagata, auā ua na o tagata i latou, o aso, o latou aso e 120 o tausaga ia. Ae tatou e le gata lea tatou talanoa i galuega a le Agaga Paia i le foafoaga. A lea ua tatou o mai i le taimi ina ua mavae atu Atamu ma Eva, mavae atu foi lana fanau, ae tulai mai le tama o Setu, maua ai Noa. A lea la e fai mai i, sa fesoasoani le Agaga Paia faatogiola ae na amata mai ia Noa. O le a se lua faaopoopo i ai? Amen. Amen. E moni, sao lelei lena vaega e, ia e moni lava e le finau le agaga o le tagata ma le agaga o le Atua. Amen. Ae o lo o manino foi le galuega lava ia ona o lea tatou te talanoa i le galuega a le Agaga Paia. Ia. Ana faapea e leai le Agaga Paia, o ia lea lea sa ia faasaoina mai ia Noa, ana sa i ai sa ia ufiufitia le fogaeleele ma le sami e ui ina sousou le loulou o le tau, le galu sa fafati, e le i mafai na aea e le toatele i latou sa malelemo ma fasiotia, ae sa i ai lava le Agaga Paia o le Atua. O ia lea na faasaoina le vaa lea o Noa. Sa apoapoina le vaa o Noa. Sa apoapoina ina ia, leaga o le tagata lea o Noa lea e fuafua le Atua i lana plan, na te faaauauina le ministry. Ia. A feoki uma nei la tatou lalolagi, a o ai o le a faia le misionare a le Atua i le lalolagi. Tusa o le vaega lea, sa faasaoina ai foi, sa galue ai foi le Agaga Paia, e togiola Noa ma lana fanau. Amen. Ua leaga o le mea moni lava a na leai foi se Agaga Paia, e le mafai e le tele lea o le vaa ona ona taotaomia le tele o le malosi o le sami ma le galu. Afai o lea na ae i luga o, fai mai ia tagata, lea maualuluga mauga, ia o fea na i ai se maualuluga o mauga. Ia, ia, ia. Aisea, o lea sa folau Noa ma lona aiga, e ui lava i totonu o le vaa, ae sa lotolotoi ai le Agaga Paia o le Atua. Amen. Ia, o sa'u soso atu lena lau Ia le alii, malo, faafetai i le faasoa. Amen. E i sau fesoasoani? Ia le Atua, o le lena tasi, o le Agaga Paia e faagaoioia mea uma aua o le plan a le Atua, o le plan a le Atua na ia Noa. Ia aua e pei ona saunoa le susuga ia Vaiooga, ia a ave uma nei ua leai ni tagata i le laueleele e pei ona i ai le. Amen. Ia o le galuega a le Agaga Paia e pei ona galue ai le Agaga Paia. E faapena uma lava lenei vaitau ma le olaga lea tatou te i ai. Tatou te faamoemoe i le Agaga Paia mea uma aua e le soona faia e tatou se gaioiga e aunoa ma le Agaga Paia. Ma le valaauina o tatou e le Atua e tatou te faia ai se galuega pei ona tatou i ai. Faapea foi la ona valaauina Noa ma lana fanau toatolu, Amen. taitoalua o lana fanau. Ia toavalu latou na faasaoina. Lea ua toe i ai se vaega o le lalolagi fou ma mea fou. Ia pei ona toesea ai le tele o tagata i lenei vaitau, ia aemaise foi o le Agaga Paia. E viia le Atua. Viia le Alii, faafetai mo le faasoa. Pei o tatou faitau atu, na finau le agaga o le Atua ma tagata. O le a se lua vai mafaufau i lenei vaitau. E le tio foi fai mai ia Iesu Keriso. Faapei ona po Noa, faapea foi le atalii o le tagata. Afai la leaga matua finau le agaga agaga paia i tagata ina ia usitai le savala a Noa. Ua 120 tausaga o sasa le samala. A la foi e fai lava le galuega faaapamemea a le Agaga Paia e fautua i ai le faamasinoga lea. Aea, e le i usiusitaia. 120 tausaga na fausia ai e Noa le vaa, ae na sasa foi i le samala a Noa ma lauga i ai. O Metusela o le leaga pei o le great grandfather lea o Noa. O le uiga o le upu Metusela o le lolo. La sau le lolo. A lea la e uga'i lava e Noa le lolo, la sau le lolo i tagata. Ae leai lava se ago i ai. Faapena uma ona po nei. Le folafola le aufailauga, folafola auauna a le Atua, ua lata le toe afio mai o le Alii, pei lava o ona po Noa, faapena ona po nei. Fai mai lea o le vaega lona lua, o le agaga o le Atua sa fesoasoani ia Noa mo le laugaina o le upu a le Atua, o ia o le failauga o le amiotonu. E te maua i o le muamua Peteru e 3 fuaiupu 18 e oo i le 20. Auā o Keriso foi na tigaina o ia faatasi mo agasala. O le amiotonu o le sui o le amio le tonu, ina ia taitaiina e ia o i latou i le Atua, na fasiotia o ia i le tino, a ua faaolaina mai i le agaga. Na ia maliu atu ai ma tala'i atu i agaga i le falepuipui, o e na lē faalogo anamua, ina o faatalitali mai le onosa'i o le Atua anamua i ona po o Noa. A o sauni ai le vaa, na faasaoina ai tagata e toaitiiti, toaitiiti e toavalu lava ia i le vai. Praise God. Pei la ona fesoasoani le Agaga Paia iā Noa, o le failauga o le amiotonu, faapena foi ona fesoasoani iā tatou i ona po nei. Faapei ona po Noa na lē usita'i, na lē faalogo, faapena foi ona po o le atalii o le tagata. A o le faalavelave, e le i iloa e tagata i ona po Noa le taimi na puni ai e le Atua le faitotoa o le vaa. Faapena foi o tatou ona po nei. Tatou te le iloa. E leai ma se tasi na te iloa le taimi e afio mai ai le atalii o le tagata. Amen. A o le tatou galuega, usita'i ma faalogo. Amen. O le vaega lona tolu, sa masani ona tete'e atu le nuu o Isaraelu i le agaga o le Atua, o le na fetalai mai e ala mai i perofeta eseese i tala faasolopito. O vaega uma ia sa galue ai le Agaga Paia i lona faatogiola. E te maua i o i le galuega e 7 fuaiupu e 51 ma le 52. O outou e ua maaa ua, ma ua le peritomeina o loto ma taliga, ua outou tete'e atu pea lava i le Agaga Paia, e pei o outou tamā ua faapea foi outou. O ai so le au perofeta e le i sauā i ai o outou tamā, ua fasiotia foi e i latou e na mua'i tala'i i le afio mai o le amiotonu, o ia ua outou faalataina ma fasiotia nei. Pei lava la ona tete'e ia Isaraelu i le Agaga Paia, ae faafetai na tuuavanoa le Atua i lona nuu. E faapena foi tatou i ona po nei. E ui lava ina finau le agaga o le Atua ma tagata i ona po Noa, ae faafetai lea e fai mai le ia Peteru. O le mafuaaga lea na ala ai ona alu ifo Iesu Keriso i le parataiso a o i lalo o le parataiso. Ea, e toe lauga ai le gospel faaolataga i tagata sa le usiusitai. Faafetai ia latou na maua le avanoa, a o tatou la, lea la e fai mai, e faapei ona po Noa, e faapena ona po nei. Ia pei se lua fesoasoani Na pau le mea vaai se tasi i faafofoga mai foi ma faapea, oi ae leai la lea e maua si ou lagona o le tuugamau e. Ah, Ia, ua ia. talitali mai ai le e leai ua uma ua Ua alu uma, Iesu. ua uma, Ah. ua, ia. Ae faafetai o le vaega lea. E ka laki nei tagata. Laki, Ah, e ua laki uma la le latou. avanoa. E laki latou sa maua le avanoa sa toe alu ai Iesu i le ah, i fai mai na toe alu ai o ia, ia ma toe lauga ah, ia te i latou sa faatalanoa ah. E manaia le tatou pese lea na amata ai le tatou mafutaga foi lenei afiafi. Ah, talofa e i e na faatalanoa. Talanoa. Ah, o lea aso, se aso faanoanoa. Ah. Faalogo le upu alu ese ia oe. Ah, aisea? Leaga o lea sa finau lava le agaga o le Atua ma le, ma le tagata. Ah. Amen. Ia pei la o le mea na tatou talatalanoa ai. Ah. O lea foi la ua aumai ia, ia le togiola. Ia ae feosoi foi tagata fasioti. Ah, ia, ia nai profeta na latou momoli mai le upu. Ah. Ia ae e le o faapea a mea na fasiotia nai na profeta na faapea le o le Atua. Taatia ia faitalia ia le. Ah. Pe kaui ma sui. E leai, sa tuu avanoa pea le Atua. Yes. Ah. Sa tuu avanoa pea le Atua. O le isi le vaega sa ou toe tulituliloa atu ai le tatou vaega lea ua maea. Ah. O le, o le, o le, o le, o le laugaina lea o le Afioga Paia a le Atua, aemaise o le faia o filifiliga a tagata. Ah. Amen. E le o faapea o lauga le upu ma tuitui le sa malanoa ma faapea atu, a kou le omai le vaa la kou vaai. Ah. Yeah. Leai. Ah, sa tuu avanoa Noa. Yes. Tuu avanoa, se faapena uma le faiga o le upu a le Atua i lenei vaitaimi. Ah, tutusa lelei. O le ala le mea lea le galuega lilo le i tua atu o fetauiga ia e fai a le agaga, agaga ia e lua. Le agaga o le Atua ma le agaga o le tagata. Ah, o le galuega lilo le, le, o le mea lilo le i tua i, o le galuega a le Agaga Paia. Amen. Ah. O lea lava e talanoa le Agaga Paia o le Atua i totonu i o tatou loto ma faapea ifo faia ia se taafilifiliga, ua ua le i lava ia lena. Ah, e le i lava ia lena tafao, ua oo le taimi, ah, soso mai ai ia i totonu o le faaolataga. Ah. Ae le o le faatalitali foi lele se i sau le wheelchair. Ah, ua le mafai se mea. Ah, ia koe faapea lea, io fo atu ia au mo le. Ah, ia faafetai pe a fai, ae fai se filifiliga. Ae pei o le, le agaga ia o le talanoa i lenei afiafi. Ah, o le galuega lilo o loo galue pea le Agaga Paia pei ona i ai tatou autu i lenei afiafi. Ah, e talatalanoa ma luitauina o tatou mafaufau ma o tatou loto. Ah, ia lea ua afio ifo le, ia le, le, ia Iesu Keriso i le lalolagi ma maliu togiola. Ah. Ia, o lea na oo atu lava ia te i latou sa teena le talalelei ma faatalalelei i le amataga. Amen. Ia, pei o sau toe soso atu lea. Ah, viia le Alii o lo o tuu avanoa mai pea ia te i tatou. Ah. Ia, ae pau lava le mea, matua lea na talanoa mai le Kenese, e le i iloa e se isi le taimi na tapuni ai le vaa. E sau lava le Atua tapuni le vaa o Noa. Ah, Ia, ia, ia. uma loa ma le avanoa. Sa toe soso atu na lau susuga Lale ma susuga foi i le Susuga lagolago o lo. lagolago pe isaga fesoasoani faasoa. Ia, ia le Atua, o ia tatou le ia ia i lenei vaitau pei ona i ai o le faasoa i le Agaga Paia. Malie foi ma faalogologo foi. Ia o le pena uma le taualaga foi a le faifeau ma le aufailauga i luga o le pulelā e so o se mea ia pei faataligatuli lava tagata ia lea sa tatou vaai pei foi ona faaata mai le tala ia Noa ia lea sa faalogotata ma le usitai ia mafai lava le loto o le tagata mai maualuga mauga pole ai se toeaina e ua lea. O lea foi tatou te i ai i mea o filifiliga. Ma, tasi lea vaega e fai mai i ai le filifiliga a le tagata. Ia, e i ai le isi vaega o le filifili faatasi ma le Atua. A, e i ai le filifiliga e toe afaina ai le tagata, e i ai le filifiliga e manuia ai le tagata. Pei ona i ai le Agaga Paia e filifili faatasi ma le Agaga Paia o le Atua. Fai ai le faataunuu ai le faamoemoe o le tagata pei ona tatou faasoa ma talanoa foi pei ona malie foi. So se mea tatou te faia e aunoa ma se Agaga Paia, ia e faia fua le foi sa maua i le lauga a le misiona i le taeao, a, mai mau taimi tatou te faia ai pe a leai se Agaga Paia, pe lasi na vaega, mai mau taimi tatou te a faatinoina ai se vaega ae aunoa ma se Agaga Paia. Ia le Atua, pei foi ona tatou felafoai ma faasoa i lea vaega, faalauteleina foi le tatou mataupu i le Agaga Paia, pei aoao, ia lelei lava le pipii le o le ala a pei o masani ia viia le Atua i lenei afiafi. Ia Faafetai faasoa lelei afiafi ae sao lelei lava. O galuega a le Agaga Paia faatogiola. Sa maua foi le sa i ai lona avanoa e fesoasoani ai foi i le i le foafoaga. Ia ae faafetai i le agaga o lea sa maua foi lana galuega po o lana foi pitolaau i le faatogiola sa fesoasoani ai ia Noa. Ae matamata foi la i ai pei foi ona aumaia i ona po nei, aua pei iloa pei e faali o io faailoga ia e lua e faapei ona po Noa, ia faapei ona po Lota, same thing. E pei lava o lo o tatou talanoa i le taimi o le atalii o le tagata e pei ona tatou i ai i lenei vaitau. Ae pei foi ona tatou talatalanoa sa migoi ai le Agaga Paia. E oo foi la i ona po nei, o lo o talanoa foi i le tatou faiga filifiliga, ia tonu le tatou filifiliga. Ua tele foi ia faasoa ua omai, ia ae fai i ai lau filifiliga po o fea le talitonuga e te talitonu i ai e te sao ai i le ola e faavavau. Ia ae o le talitonuga maumaututu pei ona fai mai ai le Tusi Paia, o le talia o Iesu Keriso le Alii o le ola, o ia o le Alo o le Atua soifua, tatou te oa i le ola e faavavau. O le vaega e tolu lea la tatou agai ai, o gaioiga a le Agaga Paia i le feagaiga tuai, e le gata na gaioi i le foafoaga, gaioi i le faatogiola, a lea foi na fai mai le vaega lona tolu, galuega a le Agaga Paia i e na filifilia e faailo lona Malo. I le tusiaina o le Tusi Paia na faauiina mai e le Agaga i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou perofeta, ma tuuina atu ia te i latou faaaliga ma musumusuga na mafua ai ona latou tusia ia le Tusi Paia po o tusitusiga paia na valoia e le Agaga Paia e ala mai i perofeta, le puapuagatia o Keriso ma le mamalu e tatau ona mulimuli mai i le Ekalesia, e ala i le mana o lana musumusuga. E te maua i o i le 2 le Petelu muamua fuaiupu e 21, 2 le Timoteo e 3 fuaiupu e 16, aua Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua. Muamua le Petelu muamua fuaiupu e 11 e oo i le 12. O le Tusi a Galuega, Galuega e 28 fuaiupu e 25. 2 le Samuelu e 32 fuaiupu e 2, Mataio e 22 fuaiupu e 43, ma le Tusi a Galuega muamua fuaiupu e 16. O le Agaga Paia sa fesoasoani i e na filifilia e le Atua, e le gata ina tusiaina le Tusi Paia, ae na fesoasoani i le faailoaina o le finagalo o le Atua. Pei foi laga i ai le au perofeta. Sa fesoasoani le Agaga Paia i le latou galuega fai. Ae matamata foi le aumaiga a le atolaau a le Atua. Sa fesoasoani le Agaga Paia i le au sa Levi i le aomoina o le atolaau. Ae matamata foi la i ai i le migoi a le Agaga Paia, ma gaioiga a le Agaga Paia sa faatumuina ai le au filifilia i le faauuga ma le mana mai ia te ia, ina ia maua ai e i latou na filifilia e le Atua e momoli maia le finagalo o le Atua. E to ai lou pulou ia te i latou sa faauuina e le Atua i ia ona po, latou te aumaia le talalelei a le Atua. Pei foi ona tatou faalogo sa oo perofeta i Maturo, e le mafai e tatou ona tatou oo i ai. Ae sa ona sa i ai le agaga o le Atua i le au perofeta, sa maua ai e i latou le lototele. Ua maua lea ua tatou sapi ai ma tatou maua le upu a le Atua lea, ona o le a? Ona o le latou galuega sa ta faapena ona tapena. Ia pe i se lua faaopoopo e tusa ma le vaega lea lona tolu o le tatou faasoa i lenei afiafi. Malo faafetai, talitonu o lea ua e taua ia le galuega faaperofeta. Talitonu foi o na ua malamalama e sa mua i malae ma i latou sa osofia i latou e le Agaga Paia o le Atua. Amen. O lea la e tatai lou mafaufau i le mea foi lea lea na tupu i ina i le tou nuu o le Papa o Misi. Io. Ia, liliu, liliu mai ai ngā. O lea tatai i ina, o lea tatai la i ai, aua o lea ua e taua ia le, Ia. O lea ua e taua ia i latou sa osofia e le Agaga Paia. Yes. A o lea e alu lava lou mafaufau i le Papa o Misi. Ia po o le fala seesee foi lea, e fai mai a uma ona toso i tai i le i luga o le matafaga, toso i kigaga susu, o i ina lea na mafua mai ai le igoa lena o le Papa o Misi. E kigaga a toso atu i le isi taimi ua matua palailai lava i le susu, e toso lava. Ae o le mea sa taumafai, o le taumafai lea e o a ni upu ina ia malamalama le momoliina o le savali. Oi, ua. Ua. Ia, o se tamaloa sa maua, o le faga o le isi, o se toeaiina o Malaetai na foi sa i ai i ina i le vaega lena. Se toeaiina o Laupue i ina i Samauga ma. Ma kai a. Ia, ou te le iloa pe na i ai se fagamalo, leaga e moni lava lea sa fai i Matautu. Leaga lau toeaina sa tu. Ia pe, kasi mea, e leai e taua, e taua foi le au kuki latou i galuega a nai toeaiina, leaga o outou lea sa tau i malae foi i na vaitaimi, e talitonu la. Ia o outou lea sa. Sa pule i le vaitaimi lena. O lea la e ave lava lou mafaufau, faafetai i le agaga o le Atua, sa osofiaina foi nei tagata. Yes. Talanoa la ia Samoa. E i ai lau ia faitau o perofeta ia a Samoa. I latou ia o tagata, o i latou nei sa latou taumafai e faaliliu le Afioga Paia ia upu mai so o se tusi, e fia tusi na faaliliu ai, faaliliu mai le Tusi Toga, faaliliu mai le Tusi a, ia sau i le Tusi Samoa, Tusi Epelu, o upu Epelu, a. Sa latou faaliliuina, aua a tatou tilotilo la i ai, e le o se mea faigofie. E le o se mea faigofie. E le o se mea faigofie. A o le agaga lea e faafetai ai i le Atua, aua o lea ua tatou, na o le tatou omai ma suesue ma tatou faitau, a o tua atu o le galuega sa fai i le mea lea, e leai sa toso le fala e tiga na le toso atu le susu e fai lava. O lea faatoa fai mai na toe faaata mulimuli le falesima sa i ai, a o le galuega a nai toeaiina na amata i luga o le matafaga. Fai mai o le isi fasi pitopito o le matafaga e i ai le mukia. A toso atu lava la le papa lea e saofai ai i le susu lea, ia, e le i faafiti ai. Sa taumafai lava ina ia faataunuu ma faatino, ae sa mulimuliai ona fai le latou fale. A o le amataga o le galuega sa le i faigofie. O i ina la lea tatou te faafetai ai i le galuega faaperofeta e pei ona e taua, a le Agaga Paia. Sa ia tulituliloa o fea lava le mea na alu i ai le faataamilosaga a le Talalelei, sa taumulimuli ai lava le Agaga Paia. Amen. Sa taumulimuli ai lava le Agaga Paia. Aisea? Leaga la e iloa e le Agaga Paia, e le mafaia e tagata nei se mea. Po o le a foi fai mai e i ai lo latou poto, ae a le i ai le faauuga a le Agaga Paia i luga o upu o le a latou faaaogaina, e talitonu lava le tagata e le mafaia lava se mea, e leai se aoga. Ae faafetai i le Atua, o Lona Agaga Paia lea sa tulituliloa lava le alu o le Talalelei. Oti faamaturo o le au perofeta, aisea? Ua mauaa i le Agaga Paia. Ia pei o sau faasoa lena o lea foi e alaala mai le susuga i le toeaina nei. A ia le faasoa foi, ia manatua foi o le Agaga Paia lea sa galue ia Maria Tuanapo, lea sa talia ai le talalelei i Sapali. Luga foi o le vaega lena aua na le ioe toeaina, lea la ua fai mai loa o paia ma mamalu o le atunuu, ia lea la nunu atu e ave ma le aufaigaluega paia a le Atua. Lea ua maualuga ai, lea ua aituala ai faifeau, lea ua mea uma ai, lea ua tofu ai le tele o faifeau, ona lea ua aumai ai paia. Lea ua le toe aituala se tamalii, ia lea la tofi atu e faifeau. Ona o le a? Le Agaga Paia sa tofotofoina ai Malietoa, ia ua Samoa e le faigofie tatou atunuu i lena vaitau sa ola faapaupau. Ae faafetai i le perofetaga pei ona i ai foi le autalai pei ona i ai nai misiona sa avatu feau i totonu, ia e avatu ua fetaui foi ma le Agaga Paia sa galue i le tatou taitai pei ona i ai. Ia le Atua i lenei afiafi. Malo, faafetai mo le faasoa. A, e saolelei lava pe foi ona ou fai atu a e to lava loto pulou i augatama foi, ia aemaise foi le au misionare, sa aumaia le talalelei i si o tatou atunuu. Lea ua tatou sapi ai le lelei o le Atua ona o latou galuega fai. Na ou oo foi Isaraelu i o i le aai e latalata i Ieriko. Ae fai mai sa natia ai na tusi taai. Taumafai le fili e le peti o isi na maua i o i le sami mate. Tusi taai sa nānā mai nā le tusi. Le afioga a le Atua po o le upu a le Atua. Ina ia oo mai le mana lea o le talalelei, le aumaiga e le Agaga Paia mo tatou tagata. Pei foi la na e taua ia le liliuina o le Tusi Paia i le Gagana Samoa i so matou foi pitonuu. E ui lava foi ia, ae leaga o o i Matautu na liliu mai ai le Tusi Paia, lea la ua E taulia foi le komikia. O toeaiina sa tatalo, sa tatalo i le Agaga Paia e afio mai e faatumuina ia toeaiina ia sa liliuina le Tusi Paia e viia ai le Atua. Ona o le a? O le galuega lilo lea a le Agaga Paia sa galueaiina i nai o tatou tuaa. Ia mataulia foi, pei o Samoa sa tele i le history a le lotu ia. Pe sa faaaogaina ai o tatou tuaa faamisionare ina ua oo le talalelei i Samoa, taape mai loa laia lea e oo i le Pasefika, ae sa numera tasi lava Samoa. Ona o le a? Sa ufitia ma faauuina e le Agaga Paia. Lea ua mafua ai ona oo le talalelei i isi tatou atunuu o le Pasefika. Pei la ona taua ai le vaega lea lona tolu, o le galuega a le Agaga Paia i le feagaiga tuai, sa faatumuina ai le au paia po o au perofeta, ia o lava i si o tatou atunuu, a lea ua tatou i ai. Tatou mai lea i le vaega lona fa, galuega a le Agaga Paia i le feagaiga tuai i le nuu o Isaraelu. E na o le pau lea o le Malo, tatou te vaaia ai galuega iloga a le Agaga Paia o le nuu filifilia o Isaraelu. O i e mafai ona vaaia ai le Agaga i lana faaaupegaina, lana musumusuga, ma lana faamalosiau, ma lona faaofuina e ia o le tagata. O le talitonuga faa-Isaraelu ina ua omai le nuu, o le ao faaniutu i le po, i le ao, ma le afi faaniutu i le po. O le talitonuga e pei o le sui ofu lea le ao. Pei o le sui ofu lea afai e malama ifo, afai e po le po lenei a ua tau le ofi lou ofu se i tulou. E malama ifo le taeao, ua matua toe fit lelei le ofu. A e fita ia i le fika ia i le 40 tausaga o savalia, o ai le sui ofu? O ai le sui ofu? Oi, le talitonuga la lo gaioiga lea le Agaga Paia sa fai i le nuu o Isaraelu. E amata mai ai forefathers o le nuu. Se o ina valaauina Apelaamo, o le Agaga Paia foi na musuia Apelaamo tuu lou nuu ma lou aiga, a e alu i le nuu ou te faasino atu. Sau foi le tama o Isaako, fahali i ai le Atua i le tama lea. Talia le mea lea la oo mai ia te oe. Hoo foi na sau Iakopo, koe miki foi le toeaina. Koe fahali foi i ai le Agaga Paia i le tama lea. Seia oo lava ina maua mai le tupulaga lea lona fa, lea foi ta talanoa ai. Sa i o i totonu o Isaraelu, po i totonu o Aikupito, na aumai e le Agaga Paia i le ao faaniutu ma le afi faaniutu. I le a? I le taitaiga a le taitai o Mose. Ia pei se lua faasoa ae le i. Malo faafetai. O le ata ia o le ao faaniutu ma le afi faaniutu lea pei ona e taua. O le take over ina e le auvaega ia o le Agaga Paia. Yes. O le ata lena leaga o le Agaga Paia sa ia taitai le nuu. O le mea sao lava lena. Ia. A uma le ao, ua iloa e le Agaga Paia ua pogisa. Ia, oso. Ona oso mai lea o le afi i po. O te uso o vaega ia sa sui tulaga i le, pei foi lele o le tino lea o le Agaga Paia, lea sa vaai i ai mata. Amen. Sa fai ma taitaiau, ma taitaiala, pei foi ona e talanoa. O le kamakuka lea le, o ia foi lea e le gata na Sui ofu. Na sui ofu. O le kuka foi lea. Sa ia sapalaia mea ai mo le nuu. Ke ia ua koulu mai le magai. O le kuka le mea. Ioe. Ia, lea foi sa taua e le isi au fonotaga foi lea, le isi foi tatou. Ia, a faapea o la e te mafaufau i le fasipovi. O le taste ai o le manaia lea ua e tausaini, o le fasipovi ia. O le faamalieina o le tagata. Yes. E tusa Tusa la o ina lea e tau tulituliloa atu ai. Amen. O lea sa, o le tusa o ina lea pei e nofonofo ai pea ma mata ma mafaufau. Te ofo i le ia talu a foi ona o le tino lea i Isaraelu. E ese lava le, o le Agaga Paia ia o le agaga. Ona o le tino lea i ai le Isaraelu i le taimi na faafiti ma le faalogo ma le usitai, ae o le mea lea e tuli atu, o lea sa vaai i le galuega a le Atua. Yes. Sa molimau mata. E le i faapea sa sau faalilolilo le afi faaniutu. Yeah. E le i faapea na sau faalilolilo le ao le ao faaniutu le ao. Leai, sa vaai i ai. Yeah. Tusa o le vaega lena, o lea e pei foi lele ou te, ia, u nofonofo lava ma mafaufau i ai. O lea e matamata Isaraelu. Le afaga o le taimi na vaeluaina ai le sami, o le mana o le Agaga Paia sa galue foi i e kilia le vai. Yep. Na ona faaloaloa le tootoo o Mose, ae alu foi le Agaga Paia e faatino le galuega. Sa matamata ma molimau. Ia, peitai ane, ia, ona o le tagata lava e, pei ona talanoa foi i nai vaega ua solo ua uma ai o le tatou mataupu. E mai lava la i le taimi foi o Isaraelu, sa finau foi Isaraelu. Ia, a la na tautino mai e fia tausaga o le tagata, alii e, tausaga alii na 120 mea gata ai lou malosi alii, aua e te soona. E leai, o au ia e mai lava i le vavau e oo i le faavavau, o e sau i le, e gata i le 120 tausaga. Ia pei o sa'u na toe soso atu o le Agaga Paia ia sa folau faatasi ma Isaraelu i le taitaiga foi o le faigamalaga. E sa se manatu o le mea e tasi. Ia. O le faatumuina e le Agaga Paia sa faasaoina mai Isaraelu i taimi o faaosoosoga, e le o lalolagi ma tulaga pei sa i ai Isaraelu. Taitaiga a le Agaga Paia, pei foi ona i ai ana auauna sa totofi, ia Mose, ia Iosua, vaega uma lava ia. Pei lava o le Agaga Paia o le Atua lea e mafua ai ona faasaogalemu mai le nuu o Isaraelu, e ui lava ina faalogotata ma le usitai i le taimi, faapea foi o lenei vaitau ma lenei onapo tatou te i ai. Ia e faamoemoe i le Agaga Paia o le Atua na te folaua mea uma ma folasia mea faaletonu ma tulaga uma pei ona i ai foi ia lona nuu o Isaraelu, le nuu filifilia o le Atua. Ia, viia le Atua. Amen. Faafetai mo le faasoa. Pei o le galuega a le Agaga Paia ia Isaraelu. E le gata la sa taitai pe foi ona faasoa lenei afiafi. Ae matamata foi i le tama o Iosefa, o le Agaga Paia sa fesoasoani iā Iosefa i le faamatalaina o le faalepo a Farao. Na e te maua i le Kenese 41 fuaiupu 38. Lua, o le Agaga Paia o le Atua na tuuina le poto mo le fausiaina o le fale fetafa'i a Mose e tusa ma le faatulagaga paia e te maua i le Esoto e 3, e 28 fuaiupu e 3. E te tautala atu i tagata popoto uma lava o e ua ou faatumuina i le poto, i le loto e poto, ia latou faia ofu mo Arona e faapaiaina ai o ia, ina ia fai o ia mo ositaulaga. E te maua foi oe le Esoto e 31 fuaiupu muamua e oo i le 6. O le Esoto e 35 fuaiupu e 31, ua faatumuina foi o ia e le Agaga o le Atua i le poto ma le faautauta ma le iloa lelei e fai ai galuega uma lava. O le Agaga Paia lona tolu, o le Agaga Paia na faapotopotoina ai toeaiina e 70, ina ia latou perofita ane i le togala uapi o Isaraelu. E te maua i o le numera e 11 fuaiupu 16 i le 29. Ae matamata foi la ina ua tulai mai ia, ina ua ulufale i le nuu, a, tulai mai lea o faamasino, pe a ma le 15 pe a faamasino, a, a o ia faamasino sa faauuina e le Agaga Paia. Otinielu, Kitiona, Iefata, Samasoni, a, faamasino uma o Isaraelu, e oo mai lava ia Samuelu, a, faamasino mulimuli, sa faauuina uma latou e le Agaga Paia. O le galuega lea a le Agaga Paia sa faia i le feagaiga tuai i le nuu o Isaraelu. E le gata i le taitaiina mai o le nuu, a o tagata sa latou taitaiina le nuu. A, ia mataulia foi tulai mai Tavita, a, na faauuina foi Tavita e le Agaga Paia i le taimi na muai faauu ai e Samuelu le tama lea e fai ma tupu. A, fai mai lea ona faatumuina lea e le Agaga Paia o Tavita, amata mai lava i le taimi lea seia oo lava ina tulai mai Tavita e fai ma tupu i le nuu atoa. A, e oo foi la i faitaulaga, oo foi i perofeta, na faauuina e le Agaga Paia e pei ona galue ai le Agaga Paia i le feagaiga tuai. Ia o le tatou faasoa la lenei afiafi pe i ai se lua faaopoopo, ia ae le i oo atu i le faatapunia o le tatou mataupu. Ia, faafetai i lau susuga. O lea ua manino foi ia tulaga o le molimoliina foi o le savali i lenei afiafi. Amen. O le pei foi ona e toe aumaia le vaega mulimuli lea. Ia, e moni lava, moni lava aua e ana leai foi le Agaga Paia, e le mafai foi e Iosefa ona tetee le tiapolo. E leai e faapena lava. O le isi lena galuega a le Agaga Paia e sau e to protect. Yes. Ia tatou foi lele mai galuega ma faaosoosoga mai a le tiapolo. E viia ai le Atua, aua o le auala lea o le auina mai o Lona Agaga Paia e fesoasoani. Po o a lava auala, o auala tatou te mafatia ai, o auala e tatou te le malamalama ai, e faasino ma faamalamalama e le Agaga Paia. Amen. Ia, ona e taua mai le amataga o le tatou polokalame, mai ai le amataga o le foafoaga, e oo mai lava i le taimi nei, o lo o galue pea le Agaga Paia. Amen. Viia le Alii. Ia, o sau toe faaopoopo lena i lenei afiafi e faafetaia ai pea le Atua, ona o le amanaiaina o i tatou. E le o tuulafoaiina, e moni lava le tala foi lea a Iesu lea sa fai i le ausoo i le taimi foi lea na auina atu ai le ausoo e o ia e fai nuu uma lava ma soo. Ou te le tuua outou, e oo lava i le gataaga. Ia, o le ata lea a Iesu na fai ona o silafia e Iesu, o lea o le a alu, ae sau lona Agaga Paia e faaauau lana galuega. Amen. Viia le Alii. Sa Praise the toe atu lenei afiafi. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. E toe aumai lava le Kenese foi lea muamua fuaiupu e 2, o le uluai taimi na taua ai le galuega a le Agaga Paia i le feagaiga tuai. Ma le toe taua o galuega a le Agaga Paia i le feagaiga fou. Lea e fai mai ai le faaaliga lea e 22 fuaiupu 17. Ua fetalai mai le Agaga ma le fatoā nofo tane inā sauia, inā fai atu foi ia o le faalogo inā sauia, o le fia inu inā sauia, atoa ma le manao i ai, inā ave fua ia le vai o le ola. Ua fetalai mai le Agaga, e i ai le talitonuga, o le Agaga lea lea na aumai e le Sal Ioane 16 fuaiupu e 7 e oo i le 11. O mea foi ia lea na sau le Agaga e faailo i le lalolagi. O le agasala, o le amiotonu, ma le faamasinoga. O le faatoa nofotane lea e taua mai o i latou uma ua faaipoipo ma Iesu Keriso i so o se tupulaga, o le a latou nofo nonofo i Ierusalema fou ma Iesu Keriso. E te maua i le faaaliga lea e 22 fuaiupu 17, ma le faaaliga e 21 fuaiupu e 2 ma le fuaiupu e 9 e oo i le 10. Galuega a le Agaga Paia ia teuteuina le faatoa nofo tane lea ia saunia mo lana tane. O lo o talanoa mai ai i le faaaliga lea 27 fuaiupu 17, oi, faaaliga e 22 fuaiupu 17, o vaega o tagata o lo o invite mai i le mea lea. Muamua, o le faalogo, those who are here. Lona lua, o le fia inu, those who are thirsty. Tolu, o le e manao i ai, those who are welcome. Ea, e ave fua le vai o le ola. O le galuega ai, o le galuega a le Agaga Paia. Pei ona tatou taua le faasoa ua sola. Na ave faailo i le lalolagi mea ia. A lea la ua tatou talanoa i lenei afiafi, o galuega a le Agaga Paia i le feagaiga tuai. E pei ona amata mai ai, tatou te iloa ai, e le i nofonofo le Agaga Paia, e le i faatoa afio mai foi le feagaiga fou, le ina galue mai le feagaiga tuai, aisea? E fesoasoani ina ia tapenaina le faatoa nofo tane mo lana tane. Amen. O oe ma afai e te talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, o oe o le faatoa nofo tane, e saunia oe mo Iesu Keriso i le taimi e toe afio mai ai. O le galuega la le Agaga Paia na amata mai le feagaiga tuai seia oo mai lenei afiafi, o lo o musumusu galuega la lea faa apamemea o lana faamasinoga. E musumusu ia te oe ina ia talia Iesu Keriso le tagata agasala, auā ua tatou le faatuatua ia te ia. Lana amiotonu e tau amiotonuina ai oe ma au pe a tatou talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. O lana faamasinoga ina ia tatou malamalama ua faamasinoina le tiapolo po o Satani, o lea ua tapena i lona faasalaga. Amen. Ae afai e te talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, o le Agaga Paia la na te teuteuina oe, faamatagofieina i tatou, ina ia saunia oe ma tatou te faaipoipo iā Iesu Keriso, o ia o la tatou Alii Faaola. Matou fiafia e fai le tatalo o le faaolataga. Pe afai e te manao e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, e tapenaina ai oe e le Agaga Paia mo lana faaipoipoga. Matou fiafia e fai le tatalo, e le o se tatalo se lotu, leai o le tatalo o le faaolataga e te taliaina ai Iesu Keriso e fai mou alii mou faaola. O le taimi foi lea e tusia ai lou suafa i le tusi o le tamai mamoe. Amen. Tatou te sao atu ai i le ola e faavavau. Afai e te manao e talia o ia e fai ma alii ma faaola, o le a matou saunia le tatalo e te faataitai mai upu o lenei tatalo, e te taliaina ai Iesu Keriso e fai mou alii mou faaola. Matou faafetai tele Iesu i lau upu lenei afiafi, ma ua ou iloa ai o au o le tagata agasala. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu, e fai ai oe mo ou alii ma ou faaola. Faafetai Iesu i lou taliaina o au ma faamagaloina au agasala uma lava, ma avea ai o au o se tasi o lou auaiga i le lagi. Ia viia pea oe faavavau Iesu. Amene ma amene. Agaga Paia e, e silafia lea ua faia le tatalo e fai ai oe Iesu Keriso e fai mo ona alii ma ona faaola. E le puupuu lou aao ina ia le ma faaola ia te ia. E te le tutuli foi ina ia le ma faafofoga, e te taliaina ai o ia ma faamanuia ai ma faamalōlō ia te ia. Tama, ia i ai lou agaga alofa ia te ia, lou agaga paia e faatumuina ai o ia, ina ia mautū mo oe ma lou Malo Keriso. Fo'i ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. E i ai galuega e fai e le tagata faatuatua, faapea sa matou faia foi ina ua matou talia Iesu Keriso e fai mo matou alii mo matou faaola e tuputupu ai lo tatou faatuatua. Muamua, faitau lau Tusi Paia. O le faitauga o lau Tusi Paia, ia o le talanoa mai lea o le agaga o le Atua, o le agaga paia o le Atua ia te oe. Lua, o le tatalo. O lou tatalo o le auala lea tatou te fesootai ai ma Iesu Keriso, po o le Atua le Tama, ia po o le agaga paia. A le tatalo tatou, e le mafai foi la i le Atua ona silafia lou manaoga. A o lou tatalo ia te ia ina ia faamalōlō ia te oe, ma ia faamanuia ia te oe, e pei ona e taliaina Iesu Keriso lenei afiafi. Lua, tago e ta'u Iesu mo sau uō. Afai e te iloa e le i taliaina e lau uō Iesu Keriso, ia ta'u i ai. E i ai manuia e maua e le tagata na te maua le agaga e pei foi ona i ai oe e ave i ai Iesu Keriso. E maua e ia le pale o le olioli. E le gata i lea, ia e maua lona nofoaga i le ola e faavavau. Lua, afai o tau saili se nofoaga po o se lotu e te alu i te lotu ai, vaai se lotu na e latalata ane e te alu i te mafuta ai. Ia avea foi lena faifeau, ia na te aoaoina oe, ia ma faailo ma faaatoa atu isi tulaga o le faaolataga e pei ona e amataina lenei afiafi, lou taliaina o Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Ia Samoa, ia o le tatou faasoa lena lenei afiafi. Momoli atu ai foi le matou agaga faafetai, ia ona o lou faaavanoa o lenei taimi, ia tatou te faasoa ai ai, ia i luga o galugalu o peau o le ea. A foi so matou leo ua paopapa, ia e matua atu i ina. Faafetai foi ia te oe lea e te komeni mai, faamalulu atu ona ua leai ni matou telefoni i luga i e tali atu ai. A o se taimi, ia ona faailo atu lea o sa matou faafetai. Faafetai foi ia te oe lea shareina le tatou polokalame po o le tatou faasoa, ia maualuga ai pea le viiga o le Atua. Ia faafetai atu foi le uso ia mai, ona o lenei auaunaga, ia maualuga pea le viiga o le Atua, ia ae tumau pea lo tatou faatauvaa. Ia nei afiafi, ia le a faauiina i tatou se tatalo, ia no mai lou ao, tatou ifo ma tatalo, ua uma le galuega a le tagata. Agaga paia e pei ona matou talatalanoa i lou lelei ma lou matagofie. Galue ane, galue ifo, ia e faamatalaina le atoatoa o se mataupu sa matou faasoa i lenei afiafi, ia aua lava oe ma lou Malo. Faamagalo foi so matou faaletonu, a ia i ai au faamanuiaga i lau fanau, Samoa mai ona mauga tetele se oo i ona iu. Nei foi vaiaso i mea e taape ai le ulufafo ma le ulufale o lau fanau, ia i ai lau leoleoga ma lau puipuiga. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii, lo matou Faaola, faatasi ma le mafutaga faifaipea ma oe Agaga Paia, nei seia oo atu i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Ia, tofa soifua Samoa. Ia le Alii.